Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram Reels videolarımda gördüğünüz ve DM üzerinden bana sordunuz veya yorumlar kısmından da soruyordunuz. ZYOLANG markasının T60 modelli oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Instagram'da son paylaşmış olduğum FPS arttırma konulu Reels videomda da yine bu klavyeyi kullanmıştım. Yine oradan da bana sormuştunuz. Bu arada Instagram üzerinden hala beni takip etmiyorsanız Oyuncu Karargah Instagram sayfamı takip edebilirsiniz dostlarım. ZYOLANG markasının Çin menşeli bir marka tabii ki. T60 modeli 62 tane üzerinde tuş bulunan bir klavye modeli arkadaşlar. Bunun benzerleri de farklı markalar adı altında satılıyor ama teknik anlamda ve görsel özellikler anlamda da yani boyutsal anlamda da hemen hemen aynı özelliklere sahipler. Bilik markası var, Sarftek markası var. Yine bunlar da ZYOLANG markası gibi aynı modeli, aynı tipe sahipler. Bence aynı fabrikadan çıkıyorlar olabilir. Çin'de zaten bu şekilde oyuncu ekipmanları üretiliyor. Siz bir fabrikaya söylüyorsunuz, bana şöyle bir klavye, şöyle bir mouse lazım. Aynı klavye, aynı mouse üretiliyor. Üzerine farklı markalar basılarak piyasaya sürülüyor arkadaşlar. Tabii ki markalar ekipmanın içerisindeki malzeme kalitesini, örneğin switch'in kalitesini değiştirebiliyor ama fiyatlara baktığımız zaman da genelde aynı olduğu için satış fiyatları, kullanılan malzemeler de genelde fabrikadan aynı şekilde üretiliyor diye düşünüyorum. Neyse, çok fazla uzattık arkadaşlar. Gelin bu klavyeyi incelemeye başlayalım. Klavye zaten boyutsal anlamda %60'lık bir klavye olduğu için numarik kısım bulunmuyor. Kutusu da klavye gibi küçük bir yapıya sahip. Kutusunun içerisinden kullanım kılavuzu kitapçığı Türkçe şekilde geliyor. Tabii ki Type-C bağlantı kablosu ve tuşları çıkarabilmemiz için de bir tane aparat yine kutu içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Klavye aldığımızda bizim için önemli olan noktaların başında Türkçe karakterlerin bulunup bulunmadığı. Bu klavye modelinde Türkçe karakterler bulunuyor ve lazer baskılı bir şekilde geliyor. Sadece kısa yollarda lazer baskı değil de boyama yöntemiyle baskı şeklinde, yani buraya tuşlar üzerine baskılama yapılmış arkadaşlar. Numarik kısım bulunmadığı için numarik kısmın üst tarafında bulunan komut tuşları da bulunmuyor arkadaşlar. Örneğin home tuşu, page up tuşu, page down tuşları yine buradaki K, L, M, J tuşlarına kısa yol şeklinde konumlandırılmış. Tabii ki fonksiyon tuşu, FN tuşuyla buradaki kısa yolları FN tuşu yardımıyla etkinleştirebiliyoruz. Üst tarafta yine fonksiyon tuşları F1'den F12'ye kadar olan yardımcı tuşlar bu klavyede ekstra olarak yok. Üstteki numara tuşlarına yine bunlar da fonksiyon tuşlarıyla kullanabilmemiz için yerleştirilmiş. Klavye küçük olduğu için, tuş sayısı az olduğu için kısa yol sayısı çok fazla üzerinde. Yani ses kontrolünü yine sağlayabiliyoruz ama burada tabii ki FN tuşunu, yine FN tuşunu kullanarak, yani klavye üzerindeki 62 tuşa neredeyse bir ekstra tuş da atanmış. Evet, klavye küçültülmüş, boyutsal anlamda güzel bir kompakt bir yapıya sahip olmuş ama her tuşa da ekstradan 2 tane fonksiyon eklenmesi, kısa yola eklenmesi kafa karışıklığına neden olabiliyor. Onun için bize lazım olanları öğrensek yeter diye düşünüyorum. Ayrıca kutusunun arka yüzeyinde ve kullanım kılavuzu kitapçığında da hangi kısa yolun hangi işe yaradığını, işlevlerinden falan bahsedilmiş arkadaşlar ve Türkçe olarak da tabii ki gelmesi kullanım kılavuzu kitapçığında iyi olmuş. Tuşların hepsi lazer baskılı bir şekilde geliyor. Yani sonradan silinme derdiyle uğraşmayız. Ama bazı kısa yol sembolleri baskılı bir şekilde yapılmış. Yani boya baskılı bir şekilde yapıldığı için onlarda atma, silinme olayları olabilir. Bu arada klavye tamamen %100 anti-ghosting özelliğine sahip. Tüm tuşlarda yani anti-ghosting özelliği mevcut. Yani 10 tane tuşa bastığımız zaman dahi hepsinin fonksiyonları, komutları işleyecektir. Gövde yapısı ABS plastikten tasarlanmış arkadaşlar ve gayet sağlam duruyor. Yani sağlam bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. 500 gramlık bir ağırlığa sahip bu arada. Tuşların dizilimi ve gövde oturumu gayet güzel. Gövdeden biraz yüksekler. Böylelikle ışıklandırması da gayet güzel ve net bir şekilde, şiddetli bir şekilde etrafa saçılabiliyor. Arka tarafında ise yükseklik, alçaklık ayağı bulunuyor klavyenin ve küçük yumuşak pet ayaklar da mevcut arkadaşlar. Böylelikle klavyede, zeminde kayma yapmıyor. Sabit bir kablosu yok arkadaşlar. Type-C bağlantısıyla, kablosuyla bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. Kablosu kutu içerisinden çıkıyor. 1,5 metre uzunluğa sahip. Bu noktada şunu söyleyebilirim. Kablo yapısı sert arkadaşlar. Biraz daha yumuşak olabilirdi ve hafif biraz daha ince olmasını beklerdim. 1,5 metre uzunluksa bence biraz kısa, böyle 1 metre 80 santim civarı olsa daha iyi olabilirdi. Mekanik switchlerde tabii ki ses biraz daha ön plana çıkıyor. Mavi switchli olduğu için bunun takırtısı, sesi biraz daha fazla arkadaşlar. Mavi switchlilerin maalesef bu şekilde
sesi biraz yüksek ve takırtılı oluyor. Zaten bunu sesli olduğu için alan arkadaşlar da var. Kırmızı switch olduğu zaman mavi switch'liğe göre bir tık daha yumuşak bir ses alabiliyoruz. Biraz daha sesli ve gürültülü bir klavye istiyorsanız mavi switch'li, daha yumuşak ve sessiz bir klavye modeli istiyorsanız tabii ki kırmızı switch'li olan tercih etmelisiniz. Oyun performansına geldiğimizde ise klavyenin oyun performansını gerçekten çok beğendim. Yaklaşık 3 haftadır, 1 aydır kullanıyorum. Biliyorsunuz CS2 artık çıktı. CSGO gitti. CS2 de genelde deneyimledim ve tabii ki PUBG'de, Steam PUBG'de deneyimledim. Kesinlikle gecikme olmuyor. Basmış olduğunuz tuşlardan fonksiyonu anında alıyorsunuz. Tuşların basım aralığı ise gayet az arkadaşlar. Çok fazla baskı uygulamadan küçük bir dokunuşta tuştan direkt fonksiyonu, işlevi alabiliyorsunuz. Bu arada klavye üzerinde içinde kullanılan switchler hakkında çok fazla bilgiye ulaşamadım. Kutusunda veya kullanım kılavuzu kitapçığında markasından bahsedilmemiş. İnternette de küçük bir araştırma yaptım ama herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Sadece 50 milyonluk tıklama ömrüne sahip olduğu belirtilmiş. Gelelim oyuncuların klavyelerde en çok sevdiği özelliğe, yani RGB aydınlatma özelliğine. Bu klavye modelinde de RGB ışıklandırma, aydınlatma özelliği bulunuyor ve klavyenin bir tane uygulaması var ama internet üzerinde temiz bir şekilde, virüssüz bir şekilde maalesef bulamadım. Hepsinde virüs vardı veya kullanılan bağlantı zaman aşımına uğramıştı. Temiz bir bağlantıyı bulduğum zaman, uygulamayı bulduğum zaman videonun yorumlar kısmına veya açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ama ışıklandırmalar tuşlar üzerinden kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. 20'den fazla ışıklandırma modu var ve RGB bir şekilde, yani gökkuşağı renklerinin hepsini bu klavye üzerinden renklendirmeleri, ışıklandırmaları alabiliyoruz arkadaşlar. Fn tuşunun yardımıyla her klavyede olduğu gibi modlar arasında geçişler yapabiliyoruz ve modların animasyonunu hızlandırabiliyorsunuz ve parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bunun için sağ alt kısmında bulunan hemen CTRL'in yanında Fn tuşuna basıyorsunuz ve yukarıdaki back tuşu ile birlikte modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Ayrıca Ş ve I tuşlarıyla yine hareketli bir animasyon açmışsanız eğer onun yine yönünü belirleyebiliyorsunuz ve yumuşak G ve Ü tuşları da aydınlatmayı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu biraz daha böyle kurcalamanız lazım. Dediğim gibi çok fazla fonksiyon var. Klavye üzerinde çok fazla mod var. Işıklandırma genel anlamda başarılı arkadaşlar. Renklerin doygunluğunu, canlılığını alabiliyorsunuz. Yeşili yeşil bir şekilde, sarıyı sarı bir şekilde, renklerde körelme yok ve parlaklığı da aynı şekilde, eğer az gelirse gözünüze yükseltebilirsiniz veya daha böyle kısık bir parlaklık istiyorsanız yine buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani RGB aydınlatma konusunda da gayet başarılı bir klavye modeli olduğunu söyleyebilirim. Günün sonuna geldiğimiz zaman dostlar, ZU Long markasına ait T60 modelli bu oyuncu klavyesi fiyat performans anlamında gayet başarılı bir klavye. Malzeme kalitesi anlamında, ışıklandırma anlamında gayet başarılı bir klavye. Oyunlarda herhangi bir gecikme sorunuyla, lag sorunuyla karşılaşmadım. Kablosu bir tık daha esnek, bir tık daha ince ve biraz daha uzun olabilirdi ve %60'lık bir klavye olduğu için, tuş sayısı az olduğu için, bir tuşa çok fazla fonksiyon olduğu için, eklendiği için kısa yolu olarak biraz kafa karışıklığı oluşturabiliyor. Artık onu da es geçmemiz lazım arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.